saya adalah salah satu yang merantau juga sebab saya dulu saya saya menyambung pengajian di Universiti Malaysia Perlis. Saya lagi perihlah macam tu sebab tak ada line internet, line call pun tak ada. Jadi bila saya tak ada duit tu, saya nangis lah. Kalau macam saya tak ada duit, kadang-kadang saya terpaksa menipu my parents. Ya, saya tak nak diorang bank in duit dekat saya. Sebab kita tahu kesusahan kita punya family. Kita terbeban. Betul? Yes, so macam yang my housemate tu adalah unexpected my best friend until now. Sebab masa saya online kelas dulu ada jugalah saya contact dengan every classmate, tapi saya lagi rapat dengan circle yang ni dulu masa online kelas. Lepas tu disebabkan diorang rumah diorang dah full vacant dah kan, macam tu. So saya try to masuk dengan this and I build another circle which is sampai sekarang saya dah tak dah dengan circle ni. Adakah housemate Margaret adalah Sarawakian sendiri atau dari Semenanjung, orang Malaya? Masa tu saya punya housemate semua orang Semenanjung, which is dalam rumah tu ada 4 orang, which is sepatutnya kalau normal time yang bukan PKP 8 orang, tapi kita orang dalam tu cuma 4 orang. So saya dari Sarawak, yang seorang dari Terengganu, Seremban dan orang Selangor. Okey. Siapa yang sangat close antara antara 3 housemate ni tadi? Siapa yang paling close dengan Margaret? Yang close dengan saya is orang Seremban, which is orang Seremban tu adalah my own classmate lah. Dia classmate, dia juga roommate, dia juga housemate. Yes, yang lagi 2 orang tu junior. Yes, so sampai sekarang lah kawan saya yang dari Seremban tu masih friend. You know who you are. So thank you for being there for me since my day one in Rembau until now. Saya sangat rindu dia sekarang. Dia pun tisu. Saya pun rasa dia pun sekarang tengah busy dengan intern dia juga. Jadi roommate, housemate kita dah tahu kan. Bagaimana pula dengan makanan? Sebab pasti ada perbezaan makanan kan antara Sarawak dengan dekat Malaya. Macam saya punya pengalaman sendiri, saya mengambil masa seminggu untuk adapt. Sebab dulu saya pun form 6 juga macam Margaret. Lepas tu saya punya circle, saya memang jauh dari bandar dan saya jarang makan masakan yang macam rendang, yang masak lemak. Jadi bila saya masuk dekat Unimap, seminggu saya boleh katakan seminggu saya berderet makan Maggi. Macam mana pula dengan Margaret? Untuk macam bagaimana penerimaan Margaret dengan makanan? Apa perbezaannya? Mungkin Margaret boleh kongsikan? Actually nak dikatakan saya culture shock dengan makanan sana tu taklah sangat, sebab saya pernah try masak makanan orang Semenanjung yang pedas-pedas tu during 2012 lah, which is my first time to KL. So masa 2012 tu first time saya dapat tahu makanan sana semua spicy. Memang pedas. So macam before this time yang saya pergi time tu, my mami saya punya kawan, dia sudah warning awal lah. Dia cakap tahan perut. Lagi-lagi especially makanan orang Negeri Sembilan pedas. Sangat dia double triple pedas atau pedas biasa? I don't know to explain, tapi not lah pedas biasa, tapi for me yang memang orang bukan makan pedas is sangat pedas. Yes. Kayaknya pedas daripada biasa yang Margaret makan dekat Sarawak lah. But masakan Sarawak. Nak cakap penerimaan or adapting with the new style is I don't know lah, sebab masa first time tu saya rasa saya makan bread gardenia aja. Ada tak makanan yang first time Margaret tengok dekat sana kan? Apa nama makanan itu? Mungkin boleh kongsikan juga. First time saya tahu makanan dekat sana is masak lemak. Negeri Sembilan is terkenal with masak lemak. Masak lemak? Yes, masak lemak. So first time nak tengok, sebab makanan kita Sarawakian ni totally different kan dengan masakan sana. Yang saya agak culture shock sikit lah dengan masakan dekat Rembau. Diorang mostly berkuah. Makanan berkuah. Yes, kita sini yang kering-kering, goreng-goreng. Yes, goreng-goreng, tapi diorang mesti berkuah and pedas.
And kalau saya nak makan nasi pun dekat sana, saya ambil nasi putih dengan ayam goreng. Ayam goreng berempah. Itu saja yang saya dapat terima sampai sekarang. Tapi slowly saya dapat terima makan nasi lemak. Apa nama tu? Masak lemak. Masak lemak. Which is my favourite sekarang is daging salai masak lemak. Masak lemak. Okay. Jadi ada tak macam kesulitan untuk Margaret memesan makanan, mengorder macam saya dulu. Saya pernah cakap macam ni. Okey, saya dengan kawan saya pergi ke kedai makan. Jadi kawan saya tanya, dia cakap, "Colin nak minum apa?" Milo peng. Peng. Dia tak tahu. Yes, Kawan saya tak tahu. yes. And pakcik kedai tu pun dia tak tahu. Milo peng. Saya suruh Milo peng. Okey, macam mana? Sebab saya punya mindset tu saya dah try, saya dah dapat tukar as soon as possible. So tak ada masalah lah tersasul pasal peng tu ais kan, tapi kadang-kadang adalah tersasul sebab sebab time tu tengah WhatsApp dengan family dekat Sarawak. Lepas tu ada orang ambil order macam macam saya selalu order teh openg kan, macam okey teh openg macam tu. Tapi diorang mostly faham lah dekat situ. Macam tak adalah macam peng, apa tu peng. Tak ada. Ada tak dekat situ macam kawan Margaret cakap Margaret ni orang mana, macam Sarawak tu dekat mana, apa semua. Ada tak dapat soalan-soalan macam tu? Macam saya dulu, saya kata mereka selalu tanya macam, Colin ni orang KL ke? Macam Colin ni Chinese ke? Ada tak Margaret menerima soalan yang sama macam yang saya dapat? Apa soalan pelik-pelik lah yang selalu dapat? Bukan pelik lah, soalan lah soalan. In my situation, dia macam lain lah sikit daripada apa yang kau tanyakan. Dia macam biasalah kita punya introduction during first week class tu memang ada. Tapi most of the time, my classmate confused saya orang Sabah. Bukan orang Sarawak. Yang tu memang selalu kita dapat. Macam Sabah dengan Sarawak, mereka tak dapat bezakan. Yes. Maybe sebab kita ni tadi cantik. Jadi betul. Okay, mungkin juga sebab kita bercakap macam kawan saya dulu, dia suka macam bah. Saya bukan pakai bah. Yes. Tapi adalah juga saya bagi tahu dekat dia orang yang Sarawak pun ada pakai bah, tapi tak penggunaannya lain. Taklah sekerap macam orang Sabah. Tapi dah orang selalu confuse saya di orang Sabahan. Kadang-kadang saya yeskan saja macam saya orang Sabah macam tu. Okey, tibalah ke soalan seterusnya. Bagaimana pula dengan cuti semester? Kan kita dalam bila kita study memang ada cuti semester. Ada tak Margaret pulang ke Sarawak ataupun menetap terus dekat kampus? Kalau mid-sem break, which is selalunya 1 minggu mid-sem break kan, saya akan balik ke rumah uncle saya dekat Seri Kembangan. Okay, time tu selalunya mid-sem break saya akan balik rumah dia lah. Tapi saya nak kongsi satu pengalaman saya, which is on Gawai tahun lepas, saya tak balik. Saya seorang dekat kampus. Macam mana rasa tu? Adalah kawan-kawan lain kan dekat blok lain, tapi dalam rumah tu yang dari 8 orang jadi tinggal saya seorang dalam rumah tu. So at first memang takut. Tipulah kalau kita nak cakap kita ni terlalu berani. Betul. Tak boleh juga cakap macam tu kan. Tapi dalam in that situation juga kita tak boleh terlalu takut juga. Betul. So apa yang boleh saya buat is before tidur tu kita banyakkanlah berdoa supaya sorang-sorang kan Margaret tinggal dekat bilik. Yes. Tapi dekat level tu adalah 2-3 orang, tapi tak ramai. Sebab semua student pulang balik. Faham? Sebab saya pun pernah cakap macam tu bila cuti semester macam mid-sem, semua kawan-kawan akan balik pakai bas apa semua. Saya yang tinggal dekat situ. Kadang-kadang dalam satu level, dalam satu bangunan tu saya seorang je, satu je lampu. Saya akan terkebel tengok dekat luar. Macam tu. So memang seorang. Tapi saya punya time tu adalah 2-3 orang. Tapi diorang macam selalu outing jugalah. Diorang memang ada stay malam, tapi siang mostly diorang outing keluar sebab diorang ada kawan-kawan, ada transport kan. Kalau saya sebab saya tak ramai kawan dekat sana. Mostly kawan-kawan saya memang orang lokal, so diorang pun asyik balik macam tu. So
I told my mom it's okay lah, I just stay. Sebab masa tu my uncle dia balik Sarawak time cuti gawai tu, saya stay sana. So my mom cakap it's okay lah, you stay sana, jangan terlalu takut. Nanti kan kalau lemah semangat kena kacau or what kan, kita kan ada pegangan agama macam tu. So dalam 9 hari tu I survive lah. Survive. Boleh masak ke dekat situ? Dekat kampus Madrid? Dekat UiTM kampus Rembau, dia agak strict dengan memasak. Tapi itulah kalau student tak seluduk. So saya adalah dengan portable cooker saya tu, saya masak. Tapi kalau on siang, hari siang, ada je makcik kantin dia akan buat catering lah. Macam malam sebelum dia akan, kita orang macam dalam cuti dalam cuti tu kita orang ada satu grup WhatsApp khas. So untuk student yang tinggal dalam kampus, memang ada satu grup khas. Lepas tu dia cakap okay, menu esok contohlah ayam penyet, air sirap macam tu. So dia dah bagi siap-siap harga RM7 macam tu. So siapa yang nak tulis nama dekat sini. So malam sebelum tu kita orang dah tahu dia dah tahu dah berapa jumlah tapau yang nak kena sediakan. So the next day tu kita orang ambil macam tu je. Kalau korang tak nak, it's okay, tak perlu tulis nama. Kadang-kadang saya order extra sikit sebab nak bawa untuk malam macam tu. Okey, bagaimana pula? Okey, saya ni banyak betul lah soalan. Sebenarnya okay, orang kata tu okay. macam kalau kita nak habiskan soalan hari ni memang tak cukup lah. Sebab banyak lagi yang ada dalam kepala kita. Begitu juga dengan penonton. Okey, kita ke soalan seterusnya. Bagaimana Margaret survive as a perantau dekat situ? Apa tips? Ada tak tips untuk bertahan? Pernah tak menangis dekat kampus? Pernah tak rasa sunyi sampai nangis-nangis macam tu lah? Yes. So, saya sendiri saya pernah. Saya apa yang Kak Cole mention, semua tu saya pernah lalui. Dia macam mana nak atasi homesick tu? Nak atasi homesick tu, tips dia macam ni at first. Selagi kita tak merantau or selagi kita tak berjauhan dari family, selagi tu kita tak tahu betapa independennya kita. So which is in that process kita akan diuji macam kita akan ada ramai kawan or tak, or dengan macam student masalah kewangan macam mana. Betul. Lepas tu macam mana kita yang paling best kita boleh belajar cultural dekat situ macam mana. So dia macam saya macam proud to say, like kalau saya tak merantau, saya tak akan tahu saya punya independence saya tu tahap mana. Betul. Lagipun saya ni anak sulung, so dia taklah macam manja sangat with my parents. Tapi so far saya dapat survive, and yang menangis tu semua ada sebab most of the time saya bucu katil macam tu lah. Sebab most of the time saya memang sunyi. Kalau weekend my housemate yang yang kawan baik saya Seremban tu tadi, dia selalu balik on weekend sebab dia orang Seremban kan, Seremban 40 minutes je. So dia selalu balik. So kalau weekend saya memang mereput saja dekat college. Lepas tu kawan-kawan yang lain taklah rapat sangat macam tu. Tapi itulah yang saya cakap. 1-2 orang adalah kawan. Itulah yang saya cakap tadi. Selagi kita tak jauh dari family, selagi tu kita tak tahu betapa independennya kita. And dia akan mengajar kita macam mana untuk mengurus kita punya financial. Betul. Takkanlah kita tiap minggu, tiap hari nak minta dari parents. Oh, bank in duit. Dari situlah kita belajar macam jimat. Macam mana kita kalau bersama dengan family sendiri, kita akan, mungkin kita jenis yang macam minta. Tapi bila kita dah keseorangan, bila kita dah jauh dari family kita dah tahu betapa susahnya mencari duit, betapa susahnya nak menguruskan duit sekiranya kita terlalu berlebihan berbelanja. Betul. Lepas tu kita susah. Saya Saya pernah dulu terputus bekalan kewangan. Betul. Tetapi luckily kita punya kampus dia ada buat pertandingan yang hadiahnya duit. Hadiah duit lagi best. Yes.
Jadi daripada dia bagi yang lain handphone makanan. ya, kalau handphone makanan pun membantu jugalah membantu. sebab dalam minggu tu saya memang Tak ada memang stok tak ada duit. makanan. Stok makanan habis. Uh-huh. Mak saya dia tak dapat nak call sebab saya lagi perihlah macam tu sebab tak ada line internet, line call pun tak ada. Jadi bila saya tak ada duit tu saya nangis lah. Jadi nangis and tapi luckily macam yang saya cakap tu ada pertandingan saya join, saya dapat nombor 2. Saya dapat duit lah. Ya, kadang-kadang tu kita kalau macam saya tak ada duit, kadang-kadang saya terpaksa menipu my parents. Ya, saya tak nak diorang bank in duit dekat ya, saya. Sebab kita tahu kesusahan kita punya family. Kita terbeban. Betul? Kadang-kadang my dad akan tanya, ada duit tak untuk makan? Yeah. Walaupun dalam account saya, dalam account. wallet tak ada cash, dalam account tinggal berapa ringgit tak sampai 5 ringgit pun saya cakap ada. Itu adalah hanya orang yang merantau ataupun jauh dari family je yang tahu Tapi perasaan. Yang best yang saya nak share is during my last semester lepas, saya tinggal dekat luar, which is saya kena menyewa. And saya tak banyak kelas, saya hanya fokus on my final year project saja, FYP. So saya banyak free time, which is I can apply my part time at mall time tu. Kiranya Margaret part time juga. Yes, baguslah. Baru time tu SEM 5, sebab SEM 3 dengan SEM 4 saya dalam college. Saya tak dapat nak part time sebab jauh dari Pekan. Yang time 2 SEM tu saya agak darurat lah. SEM 5 tu saya dah pandai manage my plan lah. So saya buat part time. Part time saya tu boleh tahan lah. So saya dapat bayar sewa bilik saya, lepas tu bayar yuran, bayar independent lah. SEM 5 sangat-sangat independent sampai sekarang. Okey, jadi mungkin ini adalah soalan terakhir dari saya. Dan bukan terakhir lah untuk penonton sebab korang boleh komen dekat bawah untuk suggest apa lagi content next yang kita boleh buat. Soalan terakhir saya untuk Margaret, apa nasihat kepada mungkin kepada generasi akan datang dan juga kepada mereka yang menuntut yang menuntut di universiti ataupun mana-mana college tetapi berjauhan dari family berdasarkan pengalaman yang Margaret lalui. Mungkin Margaret boleh kongsikan nasihat sedikit nasihat lah untuk mereka. Kalau untuk nasihat, kalau untuk golongan bawah saya macam student-student yang masih yang bakal ingin melangkah ke alam universiti, which is diorang sekarang mungkin masih selesa dengan sekolah menengah, or after this diorang nak apply diploma or degree ke macam tu. It's okay kalau korang nak cuba nasib untuk merantau or jauh dari family. Tak kisahlah kalau merantau, kalau masih sekadar dalam Sarawak, tapi macam kita Sarawak ni besar kan. Kalau korang jauh, lepas korang dapat Unimas or UiTM dekat Kuching, as long as dia masih jauh dari family, itu dari situ korang dah akan rasa macam korang akan belajar banyak lah. To be independent, dari berbagai aspek lah. Yes. Yang terutama sekali independent tadi. Lepas tu bagaimana korang dapat manage your financial. And saya punya tips yang lain is kalau korang jauh dari family, it's okay kalau homesick, tapi kalau homesick terlalu sangat tu dia boleh memudaratkan kesihatan. Korang punya nak belajar tu pun terganggu. So kuatkan semangat lah, semangat. And macam kita ni berdoalah untuk tenangkan diri, hati, kuatkan diri, macam tu. Tak banyak, tapi itu je lah yang saya dapat share based on my experience. Itu dia serba sedikit mengenai kisah anak perantauan. Anak perantauan maksud kami di sini adalah di mana kami sendiri yang mengalami sebagai penuntut di universiti, di college yang berada di Semenanjung. Jadi kepada anda yang mungkin kini sedang dalam fasa menuntut ataupun menyambung pengajian berada jauh dari family, kuat-kuatkanlah semangat, jangan give up, orang kata tu, sebab kejayaan takkan
datang bergolek Yes. tanpa usaha Usaha. dan juga Yes. pengorbanan. Yes. Okay, terima kasih Margaret untuk segmen kita pada hari Thank you ini. juga for having me. Ya, jadi kepada penonton di luar sana, teruskan like dan tonton. Jangan lupa subscribe Suara Sarawak, YouTube Suara Sarawak, dan ikuti kami terus di Facebook Suara Sarawak. Bukan sekadar akhbar. Terima kasih. Yes, bye. Birthday girl. Yeah, guys. Hello, tengah pun. Ihman UITM. Thanks man. Drop up ulit. Ini sampai. Cuma aja dia bagus sama masuk ulit. Baru ini berbayar. Follow us, I Read E-Paper, News Short Tribune, and Suara Sarawak on smartphones. Register free app SDSS E-Paper now.